Y Michi Robin, nunca nombras a Michi Robin. Qué linda siestita que me estoy echando, espero que no venga la boluda de Car. ¡Ay! ¡Sale, Car! Jorge, el otro día dijiste que preferías a los perros. Yo también puedo ser un perro, Jorge, mira. ¡El Michi perro, Jorge, Michi perro! Porfa, Karen, dame la pizza. Porfa, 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 porfa. Pero pará, ¿por qué yo soy Robin y no Catman? Si yo soy mucho más grande que vos. Porque yo tengo cara de malo. De boludo tenés cara, Ernesto. Bueno, Florencia, bueno, demasiado amor, Florencia. Demasiado amor, Florencia. Karen, no imprimas imágenes y nada color, que el cartucho está carísimo y después no tenés plata para comprarme el atuncito. Ay, este tornillo está flojo. A ver, Rodolfo, la llave inglesa. Ay, por favor, este sillón se cae a pedazos. La inglesa, no la francesa. Rodolfo, sos un boludo. Te veo, Karen. Observo todos tus movimientos, Karen. Sé cuando no le das like ni comparte los bruchimichis, Karen. El michi de las tinieblas, todo lo ve. Ay, gracias, Santi, por dejarme quedar a dormir en tu casa. La verdad que es re tarde y vivo re lejos. La verdad, buenísimo. ¡Uy, qué linda cama! ¿Te gusta? Está hecha a medida. ¡Wow! Todo a medida. Pero para ese almohadón parece... Sí, amigo, todo en esta habitación está hecho a mi medida. ¿Sabes qué, Santi? Mejor duermo en el sillón. Duermo en el sillón, vos que dormí acá tranquilo. No, amigo, no tengo sillón yo, no tengo. ¿Cómo que no hay sillón? ¿Y vos dónde vas? Y acá en la cama con vos, total es grande. ¿Sabes qué, Santi? Me vuelvo a mi casa. No, me voy a mi casa. Pero, amigo, hace frío. Podemos hacer mucharito. ¡Me vuelvo a mi casa, Santi! ¡Abrime la puerta! Tableta, ponete una película, que estoy aburrido. Si ponen una película, pongan la de mi primo el Rayo McQueen, que tengo un cameo de 2 segundos. No, acá se ven películas de celulares o no se ve nada, ¿eh? Ay, por favor, están celosos porque películas de auto hay un montón. Y de celulares también hay un montón, boludito. ¿Por qué no ponen la película de mi papá, Tomás Edison? Ay, por favor, ese fue un chorro. Aguante Nikola Tesla, boludo. ¿Qué dijiste de mi padre? Bueno, entonces pongan mi película, El Hilo Rojo de los Enamorados. Ay, por favor, si sos el hilo rojo, que ata el matambre para que no se salga, boludo. ¿Qué decís? Si yo soy un hilo fino, elegante y... Ah, acá está el hilo rojo para el matambre. Norma, hay que ponerlo en el horno, Tomás. ¡No, hilo rojo! ¿Y esta lamparita por qué está en el cajón? No anda, hay que tirarla. ¡No, lamparita! Este cajón está lleno de boludeces. Uy, estas dos pelotitas al gato le va a encantar. Tomás, Michi. ¡Oh! ¡Ay, no! Se llevaron a todos mis amigos. ¡Llévenme a mí! ¡Llévenme a mí! ¿Y este autito? Ah, ya sé. Se lo voy a dar a Tiaguito, que le gusta martillar cosas. Tomás, Tiaguito, Tomás. ¿Qué? No, ¿cómo Tiaguito el que martilla? ¡No, no me lleven! ¡No me lleven! Los vagos de tu vecindario siempre te rompen y te rayan el auto, entonces necesitas la burbuja antivandalismo, más resistente que los árboles del GTA. Te repele todo lo que te tiran. Y si te rompieron todo el auto porque no tenías la burbuja antivandalismo, tráelo a nuestro boxes que te lo arreglamos y nuestro artista Tiaguito te hace dibujos picantes y mafiosos para que todo el vecindario te tenga miedo y nunca más te vuelvan a tirar algo. Te sobra un smartwatch y no sabes qué hacer con él, entonces tráelo a nuestro local que te hacemos un smart anillo. Que de smart, bueno, no tiene nada porque el smartwatch lo rompemos todo para hacer el anillo, pero que te quede un anillo bastante fachero, seguro que sí, mirá lo lindo que es. ¿Te querés hacer un tatuaje pero no te animás a que te dure para toda la vida? Entonces vení y tatuate con el Gordo Tommy. El Gordo Tommy es el mejor tatuador de la zona, que te tatúa con esencia del Gordo Tommy, mucho mejor que la tinta que utilizan los tatuadores. Te dura un par de semanas y che, qué color raro que tiene la esencia del Gordo Tommy. ¿Qué? ¿Chocolate? ¿Barro? ¿Qué? ¡Ay, por Dios! ¡No se tatúen con el Gordo Tommy! ¡No se tatúen con el Gordo Tommy! ¿Será? Hijo, ¿cuántas papas lleva la ensalada de papas que te pasé? Helado de chocolate y 2 melones, mamá. ¿Qué? Dos ¿Cómo melones. Dos melones? ¿Estás prestando atención, nene? Sal y pimienta lleva, ¿no? Sí, una berenjena y una taza de leche. ¿Qué? ¿Cómo una berenjena? Pero no estás prestando atención. ¿Sabes qué? Me tengo que ir al baño. Ahí vengo, mamá. Ahí vengo. No, déjame la receta. Perdóname. Productor, tengo un temazo para grabar. ¿Qué haces? Para. Primero me tenés que dar algo de plata, porque siempre venís acá a mi estudio a grabar y nunca me pagás un tema. Págame algo. ¿Qué? ¿Cómo plata? Pensé que esto lo hacías por amor al arte. Sí, anda a comprar un Fernet al chino con amor al arte. No me importa, dame lo que tengas en los bolsillos, dame algo. Bueno, está bien, toma. ¿Qué es esto? Estos son tickets, cosas a pagar, ¿qué es esto? Y es todo lo que tengo, deudas y gastos a pagar. No me importa, o me das plata o se acabaron los temas. Bueno, productor, pasa que soy pobre, boludo. Soy pobre. Poner bit. Pará. Y tengo inversiones, por eso no me aflijo. Tengo un dólar y lo cuido como un hijo. La pobreza se palpita, por eso gratis es mi palabra favorita. Y si mi billetera con algo se compara, sería el desierto del Sahara. Vine buscando oro, pero encontré cobre. Soy pobre. Cheiroso, bien trajado. ¡Listo! Eso es el video. Le pone un filtro al gatito y ya está. ¡Qué vergüenza! La gente que utiliza sus animales para conseguir un par de likes. ¿Cómo 3 millones de likes? ¡3 millones de... ¡Michi, vení para acá! Yo soy el Michi rapero, el más fachero, enamorando a la gatita de todo el mundo entero. El facherito, el más bonito, el más gordo y boludito. No, para, Michi, para.
Ay, Karen, viejo, todo el día acariciándome, por favor, no dije que me deje de acariciar. ¡Acariciame, Karen! Gatito embotellado, hágale mimitos al gatito embotellado, el más barato y embotellado de la zona. Dale, Bobby, hace mi mimito, dale, un ratito, Bobby, dale, mimito, Bobby, mimito. Ay, ¿qué pasa, Karen? ¿Por qué me miras? ¿Te gusto? Ay, ¿por qué Dios me hizo tan fachero y sexy? ¡Cuidado, Michi, te vas a caer! Tranquila, Karen, soy Michi Peligro. ¿Pero qué es esta nerdeado otaku, Valentín? Mirá, One Piece, este estante para la Bruchimichi. Permiso, Michi, ¿puedo pasar? No se admiten Karens. Cuidadito con el gancho, que hay gente durmiendo. Ya no repitan nada. Usted ordenó un doble cuarto de Michi y le recomiendo ponerle salsita de atún para más sabor. Vamos al parque, Michi. Pará, que me pongo fachera, ahí está, vamos. Karen, quiero jugar un juego. Ay, no, eso no era harina, Michi. Si sobra un iPhone 14 Pro Max, entonces tráelo a nuestro local, que nuestro artista de celulares Cacho te hace una funda fachera facherita para que estés a la moda en la última tecnología y estés a la moda en la funda para celulares. Y de regalo, con tu tarjeta de crédito Gold, te hacemos un colgante de nombre creditero, porque tarjeta de crédito hay muchas, pero nombre hay uno solo. ¿Tenés una prenda favorita y querés llevarla para todos lados en invierno? Entonces tráela a nuestro local y nuestra modista Doña Norma te hace una guante nieca, un guante para muñeca para la gente que tiene dedos calientes y muñeca fría. Y para finalizar, qué lindo que es agarrar dos huevos. ¿Cómo qué lindo que es agarrar dos huevos? ¿Quién escribe los guiones de esto? Esto es una obra de arte del Santi, ¿no? ¿Quién compra una obra de arte de una mano agarrando dos huevos? A este Santi está re loco, hay que echarlo, yo te dije. Hay que echarlo a la mierda. Una obra de arte agarrando dos huevos, Dios mío. ¡Hijo, anda a jugar con el Mati, que está solo! ¡Ay, no, mamá! Con el Mati no. Los chicos dicen que es muy raro el Mati. ¡No me importa! La madre dice que está muy solo y tiene que jugar con él mismo. ¡Pero nada, Valentín, anda! Bueno, está bien, pobrecito. Si no tiene amigos y tiene que jugar solo con él, está bien. ¡Mati! ¿Qué estás haciendo, Mati? ¡Ay, no, mami! ¡No quiero jugar con el Mati! ¡No quiero jugar con el Mati! Y Karen, ¿qué te parece? Estoy fachero facherito, ¿no? Voy a salir con una gata naranja que le gusta el atuncito, por eso la camisa, ¿qué te parece? Pero carajo, nunca hay lugar para estacionar en este barrio, loco. Somos 15 humanos y 8 michi y hay más autos que en la India, dejate de joder. ¡Abrí la puerta! ¡Abrí la puerta! ¡Llegamos! ¡Vamos, che! ¡Que empiezan a girar la latita de atún, dale! Un gato naranja soy. Un gato naranja soy. Disculpe, sargento, disculpe que llegué tarde. Dale, subiste, Jiménez, dale. Un gato naranja soy, bien loquito yo estoy. Un gato naranja soy, bien loquito yo estoy. ¡No, Michi! ¡Dice cemento fresco! No me importa, que sepan que el más picante del barrio estuvo por acá. Dale, Michi, dale. ¡Stop! Mimito time. Ay, sí, mimito time. No, Ernesto, no, el secreto de la cerámica es hacerlo con paciencia y dedicación, ahí despacito. Michi Roma no se hizo en un día, Ernesto, calma. Miren, muchachos, al fin Tom va a ganar Tom. Sí, morí, Jerry, boludo, dale, Tom. Tom. ¡No! Top 5 formas de que tu amigo deje a la novia y vuelva con los pibes. En el puesto 5, venderle tu alma al diablo. Bastante drástico, le podés pedir $1,000,000 un Lamborghini y pedirle eso es una boludez, pero bueno, va a funcionar. Puesto 4, chamullarte a la novia de tu amigo. Bastante buitre, de mala persona, pero quizás la novia deja a tu amigo y tu amigo va a volver con los pibes, aunque dudo que quiera volver a ser tu amigo. Puesto 3, meterlo a jugar al LOL, para que engorde mucho de peso, se convierta en un gordo beso y la novia lo deje por jugar al LOL. Poco saludable para tu amigo, pero puede funcionar. En el puesto número 2, no hacer nada, porque la felicidad de tu amigo tiene que ser tu felicidad. Y si abandonó a los pibes por la novia, no pasa nada tampoco. El amor es hermoso. Y en el puesto 1, dedicarle una canción a ese rancio pollerudo. Un perrito obediente y leal, como adiestrado por César Milán. Correa muy corta, lo van a asfixiar, pero a él no le parece importar. Mi amigo, ¿dónde está? Mi amigo, ¿dónde fue? Se puso de novio. Y Mateo, ¿qué te parece Miami? ¿Estás contento que nos fuimos de París? Me gusta Miami, papi, porque no hay tortugas que hablan. Ya te dije que no hay tortugas que hablan, ese se llama Mbappé, no es una tortuga que... Bueno, no importa, el fútbol acá en Miami es mucho más relajado, ¿eh? Sí, mirá, y hay dos personas jugando al fútbol. ¡Ey! ¡Nos rompieron la ventana, burro! Sí, y esos son los dos mejores jugadores de la liga. Bueno, no importa, igual estamos en Miami, me imagino que ya aprendiste un poco de inglés, ¿no? Obvio, papi, sé un montón. What's your name? Green. No, what's your name? The cat is under the table. Dejá, Mateo, dejá. Con la plata que tenemos no hace falta que aprendas inglés. Papá, ¿por qué ese chico usa chaleco? Bueno, porque así es la moda de Estados Unidos, Mateo. Es diferente que la de París. ¿Y por qué ese chico va al colegio con casco? Bueno, porque juega en el equipo de patín del colegio, el de enfrente, ¿viste? Y por eso, si se cae, tiene que usar casco. Ahí enfrente es donde vas a arrancar las clases mañana. ¡Wow! ¡Es enorme! Sí, estamos tan cerca que si prestás atención, podés escuchar el ruido que hay en el recreo. A ver. ¡Ah! ¡Corre!
Uy, pero la con... Wow, Santi, qué lindo restaurante, che. Y tenés un montón de críticas positivas. Todos se llaman Santi, ¿por qué todas las críticas? Ay, mira, mi tío santiagueño, te puso 5 estrellas, qué grande. Ya salen los penes rigati y de entrada la tortilla de papa con la salsa de tomate. Bueno, pero pará, Santi, ¿por qué la fuente esa de la salsa parece bueno, una...? Bueno, es que en mi restaurante todos tienen ese mismo recipiente, son obras bueno, de arte contemporáneas. Bueno, está bien, Santi, mientras que la comida sea rica, está todo bien. Che, ¿no me puedes dar algo para tomar? Tengo sed, ¿me das una copa de vino? No, amigo, no tengo copas en mi restaurante. ¿Y dónde voy a tomar, Santi, el vino? Tenés que tomar el vino desde el recipiente, como el de la salsa, con esa forma. Como el de la sal. Sí, amigo, te lo tengo que poner en la boquita. Vení, dame la boquita y te doy vino. ¿Sabes qué, Santi? Vení, amigo, probá el vino. Me tengo que ir, abrime la puerta, Santi. Me tengo que...